Mwotake. Aiwa, yu wenda. Yani, ũnonie best waku ena kĩveti. Na ena kademu kangĩ vaanza. Nawe wamanya maisha mekala wata. Wamanya maisha mekala ũu, wamanya mũndũ ũme ethaa na kĩveti, na mũndũ ũme ethaa na girlfriend vaanza. Lakini ndũnaĩkũlya ĩ, mwandũ ae onthe maĩsaa kyaũ? Onthe maĩsaa kyaũ? You know, ona kĩveti kĩ kavaa. Nũsĩ kĩveti ĩkyũmĩĩasya, kĩveti kĩthaa understanding. Kĩveti kĩthaa kĩ kĩelee. Na kĩveti wĩsĩ kĩthaa o kĩsĩ, kĩthaa kĩsĩ mahitaji ũkwati wa mũũme na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini the moment waumaalũka vaa wathi ũmantha ka girlfriend vayanza, wamantha kelĩtu vayanza. Syana ii syĩ vaanza siitonyeka ĩ mũndũ ũte na mbesa. Weethĩa ndwĩ na mbesa lũma ĩ nthĩ kwaku. Otherwise ũkakilya wewa, wakũnĩwa simũ wewa ngasi nĩyathela. Ũitelema. Ũitelemwa ĩ kyaũ? Na ĩ mũndũ waku. Nawe wakwĩa ngasi yathela. Mbona unashtuka? Aya. Ũyĩkalanga, ũikũnĩwa simũ nĩ mũthenya wa kũĩva rent. Nĩwaĩlĩte kũĩva nyũmba ĩsu, by the way. Ndũkatelemwe syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini etha ndwĩ na mbesa weka mbali sana. Yaani etha ndwĩ na mbesa yu, ĩkala paasa na aka pyũ. Aka maitũ no mũndũ ũte mbesa. Nanye ndinoka kwingĩanĩsya. Tie nĩka kwingĩanĩsya, by the way, nĩka kũneena cha kweli. Aka maitũ no nĩ mũndũ ũte mbesa. Wewe kama hauna pesa, kaa na bibi yako. Ĩkala kĩveti kyaku, na ilo mwaende vu kwa mũkau etha ndwĩ na mbesa. Otherwise andũ aa me vaanza onthe meenda mbesa. Kwani, aya. Kwani, yani. We, we. Nũkũlya ĩ. Na aka me vaanza maikwenda ũtwawa, by the way. Yu ĩ, we mũndũ wĩsĩ wĩ na kĩveti ĩ. We wona wakwatana nake waketha ti mbesa syaku ũkwenda. Nĩwĩsĩ wĩ na kĩveti. Kwoou nye ndũkĩte ũndwaa. Okay. Kwoou etha ndũkĩte ũndwaa wĩ na kĩveti. We ni nini unataka kwangu? Ĩkya ũkwenda vala nĩ. Kama huna pesa, kaa na bibi yako. Etha ndwĩ na mbesa yu.